Moi roztomili, kupa z Was się czasami pyta, na co komu są urodziny. Ja się siebie też pytam, bo raz do roka te urodziny są. W lutym mi było 43. I sami wiecie, że raz do roka przyjdzie takowny dzień, kiedy się ludzie wspominają, że się jakiś czas temu urodzili i przyszli na ten świat. Jak człowiek był dzieciem, ba jak nam było 10, to tych 10 roków to było całe nasze żywobycie. Potem my chcieli mieć 15, 16, 18, co by my mogli sobie kupić cygaretle w magazynie, albo iść sami na muzykę. W ten czas te urodziny to było ganz święto. Ale przyjdą dyski w żywobyciu taki roki, że człowiek zaczyna szpekulować, na co są te urodziny. Bo przeca furt co rok się ich odprawia, przyjdzie familia, trzeba coś ich narychtować, wyciągnąć ze szpajski pół litra albo z lodówki. A jak już wszyscy pądą, to gdzie proste człowiek tak siednie, a myśli, że przeca ten żywot z każdym rokiem coraz bardziej pędli do przodku, a nie chce się pieron wobec zastawić. Są takowni ludzie, że nie chcą słyszeć o urodzinach, ani nie chcą, co by im żaden wspominał, że one już przyszły. Ale przed czasem nie lza uciec, ani się schować. Starkadycki prawili, że oni są aj radzi, że roz do roka mają urodziny, bo aspoň wiedzą, wiele przeżyli, a co wszystko mają w głowie. Z czasem się trzeba skamracić. Darmo, bo kiedy nie ten czas, to by nas tutaj dzisiaj nie było. Dobre, możemy wobec nie wspominać, a nie obchodzić urodzin, ale czasu się przeca nie do ocyganić. A i kiedy w urodziny się pozawieramy w chałupie, a nie będziemy żadnemu ani wspominać, że my się urodzili wielaści roków temu, to czas są do nas zaklupie do dwierzy. Tuż już lepszy roz do roka se te urodziny odprawić. Jodycki prawiem, że to nie musi być żadna fest gościna. Jak są kulate urodziny, baj 30 albo 50, to kupa ludzi ich robi kańsik w aryndzie, ale urodziny to je gor takowny dzień, co się w nim musimy kapkę zastawić, a podziwać się za siebie. Bo przeca nie możemy się dziwać eny do przodku, ale czasem a i do zadku. Jak dźwigamy sztamperle gorzołki do wyrchu, to dycki se musimy wspomnieć, z czego my są tukaj a terazy. Dycki jak mam urodziny, to se ich potem będziemy wspominać zaś na rok. Pomiędzy tym będzie więcej jako 300 dni, co w nich możemy zrobić kupa dobrych wiecy. Tuż jak za rok zaś będziemy dzierżyć tą sztamperlę w ręce, albo jak będziemy zaś mieć urodziny, to się musimy sami siebie spytać, czy my se zasłużyli, co by drepsić po tym świecie, czy my zasłużyli, co by wobec tu żyć. A kaj w tym wszystkim je pumbuczek. Wiecie, są ludzie, co pierwsze jak staną rano z legiera, to idą żykać. Każdy jako poradzi, po swoimu. A jak mają urodziny, to dziękują pombuczkowi za to, że zaś do nich dożyli, do tych urodzin. Moja starka nigdy nie uciekali przed czasem, a nigdy nie prawili, że są zaś o rok starsi. Oni raczej byli ganz radzi, że pombuczek im dożyć do starości. Urodziny to je dzień, co w nim musimy se pospominać, a i tych, co już urodzin nigdy nie odprawią, bo pomrzyli. My, co żyjemy, co jeszcze możemy zrobić jakąś małą gościnę, dźwignąć sztamperle, a poszpekulować, jeśli my dobrze robili przez ten rok, jeśli my robili dobre wieca, przez ten cały rok, przez te 365 dni, co ich nam pombuczek dał.